Dale. Dios te bendiga. Esto es Juventud Radical. Yo soy Trejo del Superintendente y en esta tarde venimos a invitarte a una gran actividad que vamos a tener hoy, después de la medianoche, después de haber recibido el año nuevo en tu iglesia, con tu familia, en cualquier lugar que tú estés, después de haber recibido el año. Te invitamos a esta actividad. Ahora tenemos una fogata en la cancha de San Carlos, aquí en Sabana de la Mar, donde vamos a amanecer con Juventud Radical, amanecer con muchos artistas más que vamos a tener acá en este lugar. Dios se va a meter con su gloria, con su presencia, y te invitamos. Tú eres parte de esto, tú eres un radical, tú eres parte de Juventud Radical y queremos que estés presente hoy en la cancha de San Carlos después de las 12 de la noche. Te invitamos y te esperamos. Dios te siga bendiciendo y Dios se va a meter con gloria y poder en aquel lugar. No te lo puedes perder. Juventud Radical, el mismo mensaje en otro idioma.